ekoko barore gusimba nyore ibirogo biri bakorigia bachigokorera na magenderero aigase studio ekero narete Brighton Makori nero kobentereba yumorubyo yoiga kurinda sengencho bitango bitare kunyarekana tanyaritko bakagweika na kikiagarire nabekire bikoro tubyae asamangana siasa turakwana no magani itukira se studio turaranga erenkia korigi nkerenga kiabwate nararia yabwate gochia se aba Kenya gosasa bagusi alia sakurwa oikira se studio igogendera gotubwatia nko mwandeli bagabo ikiranu anyariko baga kwimanyekania senchira yobwagarenga erena kiakorokwa aratotebia make igoro ye familia egera tumenya go swase nkwana yeri tukulia rero kero tukuligeria igoro ya siasa na magenderero ime yorogongo rwagusi tubwatie gwetera se mitandao ya ito ya Ndizi TV News digital yone nsemo ya Facebook na wego Ndizi TV News nsemo ya YouTube wego na bogo tweet at Ndizi TV News tumane kerengera kiao gwetera se namba yesimi yuere ase TV yao nyako bwateli bolio gochia sare anenerero ntete turara kuana n'abantu korwase ward ya Bobasi Chache gotoka ime bunge ya Bobasi ase county ya Kisii ase ngencho magani no akorwa egere mutuma mabolia ino elaini ya igoreirwe tucheko yosoma ase ngencho ya ino igobono karibu sana twabariganire asomorobelyo kurubono iga bakachinsa isato chabano mambia karibu sana mheshimiwa ase studio bemono moralia bemono ase ngencho go ngarigani ase studio yetu ya Ndizi injeno mugusi mwana wa Bobasi Chache mali atane ngoro George na Magange seitogere nyaganja aso bwenge ninyo mete mbate family and tindi mwana and tindi mondo mwana mono nyaka ya gatwa mbate mukungura bana bane aiseke babiri na bamura babiri okay and my first born bale mere mona Ministry of Education What's my last born now the youngest got a baby class so I'm an organized person okay. No what a family no what nka ngo bate barigererie kara kwari gocha singe njongo chaga tole nkwana barorenga na kiyogo beka mangana garubura yobo gocha that was coming here okay I don't know whether they have tuned because one of go bale prepare kwa demerem lakini bale nyomba ngoligerere bale okay yes asante bie mono omwanchu muligerere gotubwate umuske James Magange korwase ward ya Bobasi Chache gotoka se county ya Kisii ase bunge ya Bobasi egero turakwanira make mheshimiwa ngero kyokori korugaiga egero mwanchu muligerere na lya komanyanga mheshimiwa Magange ngero kyakori aiga sorgongo rwa Kisii njengo ligero kyo MCA and they gonde and independent candidate yani nyete nenelete Bobasi Chache ito wana neli yakabere ngochi kuligero keke itanga na ligeti 2017 chikura njeisana wana naende kinyanganyiro Onyege anything as uwanjani wanyasai no buyawaye era ndiye abana inchimbanje nkolemera mona bara nkiyokore ngiji kura chitaisanerete 2017 nkiyekoro chikiagerete kwarorire ngabono iganji chigoisana yeah 2017 actually it was my first attempt nanya nyorete reception ingia but I was just doing bush clearing ankagerete nga injira na arabiri ninjira na tare na bana inje baminto injira na abere na barabu injira tu agwateranire ngonye ebikorwa bigare korwe kerogo I think I'm in a better position ebikorwa nye bigare korwe kerogo ngwikatorabo 2017 kiama gikwa boliti korwa still independent wasengwa batiki ama by no I was in Masingira part of Kenya kiama kirikyo mongino ariko kunga wangale mata wangale yeah
Nyagusira. Yeah. Bia kigima mbia mono ase okorarua a brief introduction ngano arenga sekirwaniriro 2017 ando iranire 2022 arore gose Bobasi Chache eyune ward mbanyargo bakomomentera chisane egeraswe asekiro gokorinde otaraswa asekiro gekyo inkieke kiago sugumire kwarigire na indobo MCA asentunde ya kabere asengenjonyo kwarige tiritangani nabo kware gukwo moyonga onyembanga bono iga bono tigantiga mangana ya kurinde gwesugumira nando gwachira sentunde ya kabere nkieke kerime yao kigosuguma kurige kero geke Bia mono morali in fact egaro kurige liseito gusi na Kenya ngima we need patriots tota eti coward and tota the patriots bawe suguma by themselves tota eti abantu bagosuguma umuntu gosuguma ne project otherwise ningo tayanga abantu barase bia mabonsi PTR project oise kuri njeri nomination cyari gokorwa gokonyora abantu bakoerana kiboiri usese chibesa karen kuri noranga political leadership ora wa siasa wa Kenya yaito mbuli kwagacha usina Kenya sababu keroko twasoira siasa abantu bansa kuligani umwana mu muruminto umwana mukoyone enyomba yaito kwamana konyora abantu basoire birugo bamanye gukora imirimo shiti otherwise nigiye agatenga tabadyanga independent asinta kwa cyumuntu komboringa injito koreke egere nkorera abana inji babo basyaje andi ndate gukwana igoro yabo basyaje into tutanya konyora mu MCA tokonyora mu MCA by the name lakini imirimo iri gukora no mu MCA ti mbariko yakora bya ikero ikini ya siasa and it needs a politician it doesn't need a manager it doesn't need a pastor ngita iti mwalimu ngita iti profession ngita iti call as a politician when I compare myself with other candidates in our ward I think I'm the real politician I can boost myself nabongo sukuma nje kuyeka nandana nyona succeed jitinta iti kusukuma ndwata abantu baita bana nabona ndwata chikaba na ibere chikolikia ikero ko seito wasyaje they are my good friends 8 I'm going for the one of them not both ngo ikatorali ototebinga ningo kwa asense mu governor kurindu gwakwanire nga nomination sekero cyarenge gokorwa okonyoranga abantu bagutumika kibesa nini mashimiwa no bata busaiti goro yegente kasengencho oranyorekira umuntu nere gagwesugume nchiro gwesuguma abantu mbaro bale loyo asebyama amo babwato umukia morali yango tebiga siasa teli dini siasa karo siasa ni mchezo mbaya ni mchezo chafu na bago tebayo ande kene siasa nimbe na bako manyanga wakorre campaign ready for nomination gapra biniga fukpanyora abantu bintu bya chenjiri bintu mbiri go chenjisa abananchi gukwana bale I think abananchi gukwana bale goja sore bago tebinga ntu nomination my special say to wasyaje nomination day yoko ntwana okora nomination umuntu akoire ticket in an hotel ora limoga nyetenga nomination mokora ibintu byasare kakega umuntu utanga asiro so abante batagete muna for example that what banga e governor etagete MC liawo ko manipulate MP etagete MC liawo ko dictate bana njidinde ke dictatorship from another organ ndo ndagete ndabana inji bandikite bante turagache para turagacha maje onye kimbwate chinguru chiri cyo kore bintebi maite keroge genande karato keriya abantu bande bana siasa bandu tukotena tuansa kumaina bana njengende ngagache para njengende ngore gento gete you have not period when you are road go jibo lakini wacha kwatebia abantu no chikwa gache para nabugo turagache chigutire uchimwao mwaona gakuri karo andika wada bitongo tiga bana inji bakwemera yebona bakwembawe then if there is third position you kwa gache para you kwa gacha mache you go ira bana school then you do it when you are in the office you can't guess from out you are miserable you know we are all miserable abantu batokoliye gero ndo bwati ngirende tokoligeri nyande to bwata kanga ndo comfortable you to koligi because we want to have a position kare kwa nyore position ire no manako kora negotiation na bananji inkimota ketimba korere egara bananji babatebinga bano tokolije kenike na yo manye ko gendo buri to the necessary office
abanenji bante birenga gaje para inje nganiri kwa gaje para yende buyezi ubi meji kilometer then you table before the necessary office lakini kote wabosaiga in fact abantu bange bakwane binte binge okole miaka tana tara kana noneka because alichipanga kwa maneno akuchipanga kwa karatasi siku hizi gazi kwa karatasi emesaigo mnabona ayo maitu norega no bwate time tyo chinzi jora ajuma tikwara kwa nyitali time tyo kanga tulia na maene yes gwatebirenga goika abantu bange bakwana bangainereri bangaina abana inchi at the end of the day mbawikirania amagenderero inki Bobasi Chache rara kwegenere buna Magange ngaeneke maeno ko motebi ayetuli ko mungaina. Yeah, very good question. This was really sana. Jena kwa Siasa 2017. Na wate abafuasi bane bali baketu akorete mirimo nabarabo 1 or 2 3 bali mirimo because I promise anybody ko banenje na batogote matorere ke so muntu akobera nimba to mwana yo molenas ayo manaro bono iga ora ole maju na bande mbaro bale chigas chinke ole maju ole machingumbu okay through my effort so I believe myself because I grew in a very poor I not even a very poor I grew in a miserable family background. I don't want to go in, but I really came in a pathetic situation. So I believe nitora watu wako hoko toguska. Wana njelina watu tuko hoko na basani. I want to thank basani wana get down because njena bete mkokoteni rider. Okay. Nkawani karatasi. I used to be with my brother Keva Molevu. Okay. We used to work together as workers until this status. Almost kefa mrefu. It's my good friend, yeah. Tuakorete nere eduka ya St. Jude, yaliko vera sansolari, tualiko buguli mesigo. Tukarua roto tukaanza konie bintu gaiga Uru Plaza. Masakara liria Uru Plaza kwa jitara gajwa, ejirone ya kaberari. No to onatia masakara. I think abantu bali batangani. Bajagete biashara bile Kenya Commercial Bank is called. And I want to say hi to the people of Kenya Commercial Bank, those workers. I am one of the first people who are biashara nzani. Bangwana marari batigale to roma na wono yo kurukumanyange. Na uto ajagete biashara na barabu. Okay. Ari Kenya Commercial Bank. Muna jihoka. Until this does now. Igo kwaje kwararura tambe. Nyasa utorusiriana. Muneno to sawa utorusiriana. Nana kinkwege nga nyasa yo ndusiriana up to this status. Nana barange kirweke nanjye konya abantu batatu. Tinta tiko konya abantu abange. Nanjye konya batatu nabarwa sikukuluke kwangu kujikinde. Nabe miyake yitana nakonyere batatu. Mbiya. Kento kende. For the past 5 years kontu akoze chikura I think na very na bana inchi. Mwana ndo bwensi go to Itoko in school, there is my hand. Chinsoko, chia maji, narate mire kulipia, inke, tari chance, asibalia vale triji information. Muna bono ensoko nere bakoroka getale, location ya nyangiti, ensoko nere kulia machana, ne chindenjiro on mention because yeah, chindenjiro, I've really tried. Kora bana wananchi na ende kora tika driver vya wananchi. Okay. Ize kwa uchinguru. I think I'll do more big. Okay. Yeah. Oh yeah. Mbia mono. Kero kende umheshimiwa Magange. No so metabia singenjondo chenga no irelie tukorokwanga Masomo Nusu. Omondara ara kagerenga kero kende igo masoma ota tali complete. Ile delinga yoli ruseti na enda masoma ona kioso metogaika. Yeah, ama tekero muntu na wati ile ile utani. Kero to gole biashara na wake omrevu. Toko tetara cha chichiro. Abangina baganza kubulinga bana bamwala kwenda school maso mengi moja ko migera banta so tukachakili denga ndubono mate no to somete eto Masomo Nusu kera state to kara in Kenya mumino ndaga ma to story the richest people in Kisii and the entire Kenya na bantu batasomete so really Masomo Nusu kalwera bono likanara
up to date na bakondoka Masomo Nusu and I'm comfortable. Lakini no somete bia. Ni somete bia. Ni jete school. Inkolete form 4 korwa Bishamugen. Ngakora diploma ya management ya Kisi. So ni somete. Okay. Lakini tin somete mono because family yetu njalengi kwenyara. Okay. Onye ndi family ya kwenyara, I think kangananje am one of the professors in Kisi. Biasa no mwanchi muligereria ni gotore no mosike James Magange uyokorige kirgo kyo bo MCA korwase ward ya Bobasi Chache gutukeme ya Bobasi county ya Kisi oyogendrete kubika bene teneni araria ya gucha gukorera abamenyi be ward eyo na indengana ki ari no kwege na kigima nga nabwateri bagarigiya ryo kubwa ekiruge kigakia obo MCA watebire wakorera magendero ko 2017 kwa wete osotanya orta chikura chisaine abana bakwende skuru ase ward eyo no bwato koboko chinsoko chia mache binte binge nka yokorusia base yokubeka ororo nkeko gokora ke yokoretere nibo eyo kokorire bintu binde nonye toraye guchingurwejo mbe mano maite nya saika wasiri na ubone tena uramburo koboko na mubukonde bwensi yokorusia besa wa korere mirimo ndi bagali gutuka na ndende yakoraki yaswa nje currently ngende barariko atochoka and company advocates emuntu wako bakoinde wachoki I think he's paying me well. Okay. Taliko ngakana bobe at least every month I'm going out with a good money sikonya chiranya lo sustain my family na ende nkonya bana inchi yake lakini njiri boyisa nanda kwanya bana inchi buna birangere byana biko that's why ndayite ko ya keroge kiya bo basyaje nkewe egere ntu ale chinguru cyo gusuguma magendero sugume amagenderero ande mwasoge ntuge njande demona abana baito basome mere munita bakenya basomete you are able to express yourself no muntu na gutuma nonye guji South Africa igawo tebingo wikasike to somega actually igine kiyensu mete mono yeah ekikyandeta aseliboliriya nelindenga asense moya magendera se ward area ntumaite nga bagambi barabeiro andi mbaro oyo gosoka bono tumaite sena ndi nkuri yale ria kabere kurende inkikoro chigitara korwa inoda gitara bekwa bya oroche nga nare konyora libageri nsoya gali ndeke bishe ABCD inkikoro chigitara korwa oganetie kima ekiroge kinayo chigokora moralia yana batebinga obasyaje nero tombe dinga njana konyora umugambi kuri ko MCA kibara njiri cyaba MCA ne cyaba cyumbe ngikorete ntiro toise ko genda bona kibara cyaba cyumbe mbe kirake lakini kibara cyikuru cyaba MCA kikwanda ndende kuchimasinani abangena bayite baende roje baende tinga kibara cyiko kire chimbe none garite weta none pikipiki abangene bakuwa ndi bakitima itingi yo gikyaba abo mundawo itikera kita ogenda forever lakini karo kombe ne chigodi chindi muna wana ndo wade wodi ya machoga aso muswati yako gamba tukatwale wodi ndere next ikoro kwa kiogoro aso musikabo kako gamba tukatwale wodi nde ya Kisi Central ese musikekeva ako gamba chigodi ichi karo to kogenda seito ndu tole katikati actually no to weta oikoku ni machoga mana wasoko oikoku ni bonjali ende ya Mbati mheshimiwa Mbati kwa Mulenda ward chipale chino to weta to mana waswa seito ko to ko town ya abo weta abo Mbati kwa Mulenda waswa seito abo weta ko abo machoga waswa seito weta ko kiogoro waswa seito chigodi eji iwo konyo chipara chiri buya lakini ko kwakurese godi yerede eito tigario ejira maguru nyimbura getwete nyite twetire ndonya kwanda ngora lakini ndi chigaro gacharike muna chipara ndumbara takolera chinsoko te have not mbara kora kende tindi kwana senge njunguri nona wana njino babona baote onyo muntu ote mabokara igara kole pare kwanda boye osakole kwanda somwiri wae tabo pare pare ekubwata wana nji bonse onekire kitoko sunyinga ekare to choro iwadi yetu mune jakarite itumbe ikanda baka mutundu ikaruitibo ikaja baka masongoroje abantu abo bonse nabaki chikura na ndi to ko expecting aba wakere bonse
there is competition in politics kuikabake oyo nyore nyinga koreki anyore atangazo ono ko atangazo tiyo no gotega matindi ko rosi gochia rosi ons bono ikiagara budget yo so mukuru national government ko county government yo konyora kire coordinate disbursement yae allocation nero allocation injiro why chiwe chijira allocated to je ward ye to go isan and it is not such a big ward gaji wocha oni bintu bune to kumia igo magendero nari magegasi wodi ya Bobasi Chache generally echipara ndoli magake nona mangana ebiras vya ICD ntuntu bwa class no inekamo for the past 10 years even one class ya ICD nkeyo abantu baganda konyora abana na abana baganda kwenda kusoma na noroje system ya masomo ya correct ya change wana gereje njeti tutaida sagia abana libara konyora a foundation inge ya masomo but we don't have even one class is a school chaito chance igo bakoreri buburai ase birengo bya magendera se ward ya Bobasi Chache ase ikomi irengo uraba igasa asa magendero ase ikomi irengo rochokoro agere ichindo chigokora nyasaye ga wanjira asa magendero I think it is too low too low igo balance they are too low I think you are responding. Toro je percentage toraro. No percentage. Because there is not even one road. More especially the financial year 2019, 2020, 2021. We have not seen any road. Ekorosiwa. Ono nkura anse kureti ya percentage kura rate. Ko gora mangana je pasali. Abana abaibole bas struggle for the past 4 years duana kwenye chipasali so we are wondering ni serikali itali kujibesa usini system mechanism italingia yoso kujibesa goje wodi so ntoranyo ro monto gotoeleza lakini ndo mheshimiwa ebyo byonse goteba magendero taiyo nonya nakirinda antu batara korona no kuborobekana batorangeri asengenjeka asa magendera taiyo kigimankora torantu barobekanire barangire no nechimba cyuburalia abantu bayene kinga mayene kende nkiyo yaboranyo ngaye machi taiyo lakini nyore gusamariogo gusamangana yobo chenu ambatemete osonyore chibasali mbali barakora bya lakini ensemo gete onyore ngambatemete kidogo is totally bomachoge amini Bobasi Chache ngemono morali ero kwana yoro ya malio abu ngagerete ko chitalinje gwakuna abana nje gwakunire goto gutara satambe abangina ba gutara satambe malio ora nyore ji dispensary cheito neji penalty malio ando gote bugando gure chemist yagitali nero yesi dispensary tuwadi dispensary ya more than 4 lakini gote bugenda ule chemist kintora yune benkira ne chichamarere lakini ya mariogande tayo atindi wata ma devindo binde mbiro mwe musiata ikora kuna bano kwa gaje dispensary telero kwa ene serikali ya county kwa wana kale ya gajiru gasi mwe musino ko make sure nga mariogaro na ndo report amangano korobekana wateba ne twarata mi korobekana gakienga gere kwenye industry bitera bitanze buya na ready yae ntu ate mete kuraro bikana twaro bikanete injira ya gorwa diosero asoka yabe yachiko bwata stokoro kanyanza akya tobe kitaba nanji bakaro bikana ikamala ko muro igo ito wata no mwe musio bekiri aba nanji baro bikani okay woni ntu aba nanji baro bikani yamanyiri korwasi no de no mwe musio rose abuna bana nere korwe tangi Liolina yasoka bonchari abana nji baro bikanete bintike kabe kujinsa sega bigo karambauti tokabaraje kabe kurwa amakarabati amoro mu kaumoro inji dindi konye baranga no mwe musi orose yonko baranga na abana nji baro bikanete serikali ikaiwa igatuma mekanishim ekemuki getambukiro ebara ya okorosi ni ntugo jorate urangeli abana nji oba address wati bare nkonyero sinde nae kore ne media uno majumbe media tangasa ngo majumbe lero garenge paragete eraji ko beko boroso otebire ngo jakere na inde chake koreki eremo I think that is the in politics tuli kwa gacha bintu
uno mugaga kwenda gotorejika you have to involve mwananchi lakini tari mwananchi ko involve kibare jina watu rebe na jimwe kiro morom na no mwananchi o involve to mo MCA through the media baya maandamano. Okay. Yeah. Naro chenga constituency ya Bobasi chiwodi nere bwate chiwodi na ndichire chinyinge ko bwachi constituency chinde sebirengo bya magendro gwatabiro Bobasi Chache niri magega ni chiwodi chinde buno gutara no bachirego chirime ya Bobasi constituency ngima ose Bobasi Chache yoka akareto kora umerana most of the wananchi they are crying abange bakorera and actually umuraria nkwere ni magaga hake abaninji bakorera nga ikintu ko gara twachora abarayigobe abana siasa tokogenda isuku twagora chikura twagora abantu from other wards or other constituencies baja bakachikura. Okay. Pono munta karansta ni dagara maitenga nande ngakigwe kayikura nande ngogenda ngora abantu bakoreki bangiti actually gere twaldomera nete abatokoriye chikura babo basyache bake igende kine kitwanyora yani babo basingima twanya denge kyabirege ko musana injere y'abantu bakogorwa bacha baityo umuntu bona tali naacha na inu ikiagara inu mwawate umuntu mwadaite go itipi lakini yo yajita akagora abantu bona era akore mirimo ikiagara akuritikiro yeah. Ento iwe chinguma chikona kwenda ng'abantu ngura bali bibande nini lakini twararira bali involved baokana batebirana n'abanaincinga timoni ebibande singencheke bande na kekirwaniro kyao oganetie asogochoro murayo muya ande bagotanga abarayi bali bagochorwa ababe abako bachora are the good citizens bali batali kwenda wakekura yora abantu bakekura bachora baraya baya mwanchu muligereria tuma ujumbe yao usilibuliri yao anene muna abantu babo Bobasi Chache korwa sebunge ya Bobasi mobole mashimi wagaiga se studio noroche nabakorelekana nabo atamaroro ase wode yo anye kubwato koboli ocha sale nande kende gionskeli tagete ko moboli tume ujumbe wetrase namba yesimi URC TV yao nabego wetrase mitandao Ndizi TV News abu YouTube nabego Ndizi TV News digital abone nsema ya Facebook egere tonyale ko batuko moboli mashimiwa ward ya Bobasi Chache nande ndochenga nere bwate abakichikura bangi bali registered bara ange chiribu isano na ibere na binto igoro bike 12,000. Okay. Igona abaki abange chikura kora na tantana ke igo kolinde mbia na bubara abange nande naroche kana konya gukora butukibwane weikereire abaki chikura abaiga bonsi ekerondo chole nobole munga egenteke na boraire watebanga you believe in yourself watemire kubaikera bonsi kiro monto para ake simibana kenga mano mashimi woto ikereire andonye kwa baikerere nchira kiye kwa bakwanire orochenga kwanyari ko bachenchi birengerere yeah in fact morali kwa woli ya astayo ntamanye tibo Bobasi Chache ande koligi chikura temine tinga karenga ki siasa ikire ali kwanza gutara award ya ino jena chagete gutara award immediately after 2017 elections so I went every clan I can tell you kire clan wa konke wate ngero ke wate ita wate amaje none so kita ye kenyore bagwande kenyore kende ngero ro konyora kita wate no mwana orikire yani kenyore ke mwana dayo oregasi ora nyore slip abe gero mondo e bond yani at least na temero gutara for the past 4 years ora ake simia tebenga tinda tara maybe no yamenye disco oso wata mangana no na wana muntu yotamenye if I walk ebara yana ko kwa bana bakorangiringa George Magange esa une linga mimi ni dirudi kukana wananchi egara manyenki abananchi baito ke babuliti in fact omoralia egasi na mo karanengia biamona tete kwa tebanga barali baite gasi bakora nengiya nanye za chinde bakora ruterwa mangana nasenga njone mukora asioli ogitirianda wabantu bande lakini wasioli ogitirianda okuno gukuboniri yote maito munta tawo tebete mejando yao
okomu wao tukuti konyara goreke pisha okay uikora ate bu number 1 umanye ko singe korome lakini ngeko ganda guchena bako tingi twa singe ngente karuki anta bineken asati kanjenji ya ono ndege to te banga nanjinara tari egento karuki ndara akora buya was wachaje abante bategete basera baringo ikera ngo baserande nabari ndara ikera ndiko basera lakini ngitindanga nityo sia buna factors chikura itangani gento ntanganiti no bwamate relationship kiara nyetu wa relationship no sera bantu sera alafu na ndire ndego sera nkole maminja neli chiko lie serikali na mangana ye kyombe kyo kolia kya IBC igo wa appreciate you monto you appreciate lakini bantu baitu appreciation ni mama yetu neko koro uno ugo ikasi ko nya bantu abekirera ini kusinya bale batana batenga kitole 5 kora bwangu mwezi mwa bantu bataracha but actually tindi korra bobe this something was planted ikini ndo yasimege tu na kinata kangu bolinga ba ruro actually kidogo na kusabira ngabana siasa aba kora bara rugo kubasalitia abana inji baitu omuntu uri kibese chepara obasera jojo umuntu kwa 1000 in your house lakini tu wati paro kora owetera mbuyo maito umuntu akoroseri para umuntu akoroseri soko umuntu aroseri skuru sabana bagosoma na ata kwa 1000 nabukunyara gosoka ni litoke oni anyore bese lakini rende oburayo bwa kare ndochinga mangana abantu banchite besa mono oburayo bwa matuka maega abantu bagachorira umuntu korengana nebikorwa unlike bono iga abantu bono bamanye penga we konsere manye go guchari bono orocho goseruko embwe ya chabwa nguiga amagoso nararia na yaba 90 gosina baraya baba gutumika chibese cyabo kero kende bobe asenchira yoko insight osenchira yoko rieteriria mbolira keigo lyoko ngusa abantu kubagura lyokubagura turatebe bono ndete gotebi abarai no ba influence temo nabo bachangira muno umuntu andorigironi ojo abana inji mata abantu mbara bakorangira bakokaransi bakobulinga ndotete to support oirekero geke kwa fyo tebire no mbone binte mbigendere amatachiri gete matachiri hali kibesa amana kuruwa bona watenga tutete to ndase kitokore gento gite bono actually wakora primary through influence ya matachiri gete amagaka gitara sigete okay bano ko irike ruga amagaka ntara go dictate to yuko nyara ko ikero mwana inji igore osibire niri ubuji gusukake enyororo yakora yangusu inyoro into to akobegete kiruki tinta ite kwatoro muzani one naro yomo abagaka be wodi eyo baete kirugo my good friend akana nanda takora siasa egara bamwe kirugo akanyoro wero MC diri tangani diri twajagita mangana devolution okay umuro ya kadaba njibono tikankolera abana inji n'abana inji ngokolera in fact he did the word ya was the best lakini kare ikachikura chiko chiwakwa abantu banende bakaganga bakamana bano kadaba etoko west not for benefit come throughout bakaikaransa I can remember one of my uncle kuru word yo abwati chibesa akabega masakara era kuri kichikura kuru region yeyoka tariko sokande so that ya abutori chikura cyo muro no yonda akabeka from the other side maite bakamoita igo mwana ida koraki taga mbiri akabiri but we were not aware ngikyagande tekere chikura abo chikura nali abatatenga abantu abatata bakange beke geroko bandu aneti tukajikugwa nabagakaba tukanyanga nabo amabegete keroko karaika baruka korera abana inji bakamuruka nakiboniga nirenga oburai igo bugwenete kurume yawo asenkoro yawo tugwenete osugumu asengenchekaro osugumire igori maega y'abantu gete igo bono goikobu murai obwate chi principles nando obwate amaroro asa abantu bali okoboli chikura korwa ndagito mashimi waturenda sense mwende studio karo tokoirana nonte binga ayega gwate birataraikirana se wodi ya Bobasi Chache onsi pia taraikirana aye nyasaise
wanchiro ire kirogeke nga kyogo chikoyekera nyonsi gochakira chiskuru chipara nini na nini byonsi na kyora chikubikirania asengeje nawo tachiti kubikirania oyo to gocha koikaranzia na ende next time 2026 na bawo chakotango boraibu alengo magendero tayo aye na kyo orobere chego chekubikirania to bese gusko mwancho moligereria to turaenda sinse mwende studio turanyoro bonchoreria karo to koirana omweshimiwa Magange korwa Bobasi Chache na chikoiranira yo gendera ko baime ya Ndizi TV nero bwansi bomusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Asante sana mtazamaji kwa kuweza kutupa macho na masikio pia kuweza kusikiliza. Hapa ni Daktari Mweza nikiwa na mwenzangu Shampatel kutoka nchini India. Sisi ni madaktari wa kiasili au ukipenda daktari wanaotibu kutumia miti shamba. I'm an Indian traditional herbalist from India. We do and we cure problems like physical diseases, psychological problems and spiritual and traditional problems. Na labda kupasisha ujumbe kufika kwako ni kwamba sisi tunashughulikia magonjwa sugu pamoja na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo kwa wepesi ni kwamba tunatumia miti ya shamba, mizizi, matawi na majani na zile ngozi za miti kuweza kukutibu wewe. Na dawa za kiasili zimekuwepo tangia kale na zitazidi kuwepo, maana hazina effect yoyote kwa mwili wako unapoitumia, haijalishi mdogo au mkubwa. Wote kama una magonjwa ya kisonono, magonjwa ya kaswende, kutopata mtoto ama upati ushiki mimba, unashika mimba zinatoka. Pia unakuta kwamba kama una maumivu ya viungo vya mwili, joints, arthritis, pia tunashughulikia masuala kama hayo. Wenda uko pale msikilizaji wangu na unapata kwamba wewe ndio unapitia changamoto katika maisha, pia unaweza kutembelea na unaweza kutupigia simu kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0722141322 uweze kuwasiliana nasi. Tuko hapa mjini Kisii na pia tuna ofisi maeneo mengine ya taifa la Kenya, na kando na Kenya tuna maofisi ama tuna ofisi zingine nje ya taifa la Kenya ikiwemo India, Uganda, Tanzania, Afrika Kusini. Kwa hiyo ukiwa pale, tiba zetu za kiasili zinatoka sehemu tofauti tofauti, Cameroon, madawa yanatoka India kama alivyosema mwenzangu, na dawa za kutoka hapa nchini Kenya. Na unakuta kwamba kuna wale watu ambao wako pale wanatazama, huenda mambo yako yaendi sawa visirani kila wakati kwa maisha. Njoo, manake mara mingi tunaambia kwamba mawaidha ya daktari pia ni dawa. Abantu baminto yamba kwani ase mole chingaki echiga nche swanya Victor Ogeto ngobolinde ekerogo ky'obuchumbe kurwa kitutu masaba ikamenyerukiane neribuli ase epati ya Wiper eye ere nse ya Asmio. Abantu baminto na basoroire ase chinsonyi mongakere ekura chitariki kianda omutienyi onane monchore buna omuchumbo ino ekero chora swanya igokolete eseni ase inka yao nindu ikipasari asa abana bawo swa form 1 na chirichinde chi abana bali chi college amona bali bawo cho so certificate chigenderere swanya narorenga amangana yobulemi naligereriwe ase chai ekawa emeririnde swanya narorenga chi ndochi chetu amo nechipara nande chiskuru chetu chiarosiwe uya na kwa abasae dibagalita ngokorega minto na abasoroire chingaki echi dora amurai ngaswanya okorire egasi avumagega ogenderere okore egasi nande uja okore egasi abu mutwe ase chisemi na ase okorokeria abana baitu nga bakomenya buya nande buna bakorumukia elinde babe abananchi abaya ase ense yeito ya Kenya. Nindore buna chibese cheweso fund chachire kokonya chiamati cheito especially abana basae na abana bakore biashara. Igo chibese chabagotu
ng'achaikeire abagaka baitu n'abanyina mbiamono ase ogonterera nandi mbiamono ase ogonchora una omuchumbo ino. Soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi enyagitari ya World Fit Health Center iyigo toka imejuma chokisi nigikorwa bokorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito to make sure to apimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So nakito karo montachi obviously to make sure nga twa device nutritionally ngakia kwerena ngakia guitanga ko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera conventional medicine tutumia amariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids nandi tomanya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Eduka yobonchoreria ya Kisi Mat Mega nigo togukoreria amangana maya igoro yebintu au tokonia. Asensemo ya electronics nigo tobwate chi fridge, chi dispenser, chi washing machines, chi TV set, chi generator, chi microwave gati ye chinde. Ntobwate chi dining tables, chi sofa sets, chi TV stand, ebitanda, chi coffee tables, ebirogo byogo ikaransa gose office seats, ebinto byabolere ngamona emeito yebirengo au chi duvet, amarangeti, chineti chogotanga chiumbu, ebinto bya jikoni boigonto buate, chi thermos, chi hotpots, chi sani, ebikombe, chi pressure cookers, chindagira boigo ntobuate buna emechere, amasia mandasi, amaguta yogo karanga, boigo ntobuate bakery aito yokoroseria emegati. Ebikoroto nigotobuate bye chingencho au buna ebye skuru, cashews, chirabas, sport shoes, asabanchi bebinyugwa ntora abatiga magega, asengencho ntobuate nsemo ya wines and spirits, ase morego kie, chianga boigo ntobuate chia latest design, chia bana abasubati amo nabasacha. Ensemo yokogo kiabana ntobuate chi toys au chinyange nebinto binde. Asebalia mobwate chigali timo baisakoya amase asengencho nigotobuate libaga ligale asemo kwegeka chigali chaino nobolendi bwebirengo byeigoro nigo togotoka asomochie okisi epare nene ya Kisi Kisumu mbarabare namagacho akwanza building. Kisi Mat Mega, the only money saver in town. Ndizi TV obwansu bw'omugusi.
mono kigima omanchu murigereria ogendrete kubwati murobiri siasa na magenderero ekero tuli no mheshimiwa James Magange korwase ward ya Bobasi Chache oyogendrete gukwanira igoro ya magendera liali getigo cha gukorera abamenyi be ward eyo na gukwanira mange igoro ya siasa imena isko yorogongorwa usi asibali mubwata mabuli gocha sare koraboigo ndocenga achire atari make na indegendera gutuma singencho no arega igase studio tarakora egeranya ariko bagakubairaniria emo aseyemo liswalira ekaro kulituma wetera sinamba yesimi no erega bwo ase TV yao boigo na bokumnyoka gali asensemo ye mitandao Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook na boigo Ndizi TV News ensemo ya YouTube egera to some liboli yao ose comment yao ganetie gukwana asumurubiri bono mambe mheshimiwa naende twiranire korwase omutimoko ekero nagania orante binga twarorire Bobasi Chache nebwate amagendero nairanete bono buna nyasawo nyogo kigwanja matukona makati gaire kwabeire omo MCA bwensemeyo ebinto birioroche bitangani bigwenete gokorwa sobwango binto kiebi nande nakiore orobiriti go chikobikirani mbiya mono number 1 egento gechande dabantu mono communication my especially chipara cheitu nyasale wanja nande buna nchiriga kaletisa wananchi bange kirogo egente getange tugora akora toroseria wananchi chipara sibago ita baende chichiro banyore chibesa basomeria bana baende chichiro banyore ndagera roji buno bugima bwa kwangire para teyo ndagera teyo school fees teyo one ewo dinero teyo one tese konyora chipara nabo konyora ndo sogire nakanyanya kaye basuguma kaye obegire piki goro banyore sirigi yo number 1 priority yana je ningete chipara chigoswa ewo yeito number 2 chinyagitari I think it will be my regular feasting ndabe ngutara chinyagitari cyane at least yomutenyi kabiri kumanyanga ngikega ndarato ngakia bananchi bakonyora malyo nanga kia banyagitari bagoje mirimo ense minere cyane tabantu abantu bayidumba bwatenjali nyingi enjalere wodi tunigere igoro mono usenjalere gusi na Kenya ngima in fact 95% ya population ya Kenya na bantu bwatenjara 5% na bwa wadendagara bakora bakuri kuigatolike namuna agro this small farmers awa kulima kwa wado hawa toligie nchira abalemi ababakaba kabanyore chingosuro banyoro boyo babeke bintu byabo mbali batugete bingoko tubaye ni college abagwade chiombe to make extension agriculture okay baba educate ngabo bisabali bo bolemi baba horokelinga kibakorosia ebimelinga kibakorosia bakutwa chingoko akibakorosia kangombe nakabaga ke akwe income dito basako tuge ngombe wade ngombe gidi wadoro gunjaro ngana kebe uko kameke kambe kemo yani ngendo korusio yo kanisi ngeyo tiwanyore ske anyore amabere kurwaroro endo nyore ni nyamale ndi nyikonyenyi bona problem nere yire Bobasi Chache seito igonga ebinto gochikuligeria bitangani byabo bitatu nigoro yobo chenu watebire obolemi amonechipa that's your priority you know those are the emergency amangana ndaro bono abana ba ECD it's not an emergency case ECD classes abana ba kuchoma tete 3 to 4 years aba grasi kibwate chingoro ime ngebe kinone fro abana bali mate bakani rikubekero bake carpet bakani rikubekero chi mattress school bakorarera babekero chi binte bago swing masaba sorry egara abana batwale encouragement yo gojarali bona abana bari discouraged mwana kumuboka je school jagakorera dibago mwana wente ko boga ngo ganda sali smart asara ya I think say to chi emergency chiri chinyinge mbiya mono lakini engano roche ya ibirasi bya ECD serikali chi alengo echichiro bono iga mbara ikirani bado
amang'ana y'ebirasi bya ICD ntoroche nonye bachakire korobekana bana bali mu ba ICD barakanwa abandi mbali kiri permanent bale nabarabutu gasi nsende yonse ayoroche na kiora achie koba outstanding yang'ani osen criteria kieke orachi gutumeka wena kinge birasi bya maene mbibo tebang'ane nkwana yoka okobole Ndizi TV kurende na kiora achie gwikirania aya onyaba bande basinyiruko gwikirania anena mang'ana ICD umorale yangu yana liga imbwato masani ono mu MC ko Charles Nyagoto timezo simanya kumarangire gocha tindi ko mwaka ekoko okay wodi ya Grace School ge wate birasi bya ICD era ya ko rusibesa tari ko rusima buko and currently ogendo ko nyora banenji babate bango muntu iskora bute morusio but yari school chia chire wodi ya wate birasi bya ICD at least Grace School ne wate one class okay eji bese ji chia rote county leji bese ji chia kero mo MC na korete na hetu the problem with our elected MCs they are not managers okay when you are a politician you must manage your home the way you manage your home you should transfer such a kind of leadership to another level now kero kurigire libono iga kero kwana nga birasi bya ICD mbya agaje tu ne serikali jaiti serikali tu atwale ya devolution ya county government ya Kisine yemo iyo musukongwa yabona wasoka na ba MC barengoro na bana baita bakusi emirimo yo mu MC is to oversight ndundo goto medio ando goterongwa ongwa isawa governor not you governor sana MC igali governor ito twenzi ndundo goto mete obuli ngwa ngendo getengeka ne iriseito ebinte ebye governor ya eta abantu bakuru kwa MC kire MC nja etu ngaki ebode yao yanda no sibirasi bitano mba etu nindoje one of my school ekoro kunyagesa primary ekabekwe foundation in 2013 2017 ekabekwe foundation yo kaya maganabere bakalero no bakalero nyanzi bwa meda abana baguchira sero mupira iguru jiwe haji yaro kuru ba class ichiyalenge about 750,000 ngote de wonde nga 750,000 chikabeke foundation chikaka matawali abere chikaerero nda de wote bimoraria ingelinga ba MC baito timaiti ko seba barabo bakwanda karole gavana timaiti ko seba bale kulia iba bale kulia chibesa bakorera bintu binde bya ibintu ne binge wodi hana bikone one chiro nere koro kuitubo ya itu 200 million ejire ite ane kwagacho yana kwagacho matawali aitiri ana iga ebirumbo sembitano egatigerwa bano 200 million nego birumbo bitano abyalo ego kora pi mbake kwa actually ina igetenga kiende ngabwatsi ya wananchi frontline tukane kijiri seito mbacho because ndu maganda takora dik tayo none birasi abana babo somanya teya bari kire bagwa ka ne board ndu atagete ko teba abana bari birasi bibike mbaka na bese ati singa baisike baito na mura baito bari kire babo somya bake one bese bi arikuru bari na baro baka na board of management okay igo ise ko banga no MC bwe manage tibiya ando manyito abakon chibesa igonjiro chibesa njiro ono ndenga besa njiyo ayikwagurire gari umusaro to kwa ugure gari abana banko barendora bayiri banko barendore twese kwagesa madam kwambodiri ngayukuru siri society yaje okokorere binte byesa abana inji ibintu nyasa ko ire itabera na ditanga ningambi yamono nyasa kwa kodere ko ngeire namba 2 nyoro muntu jande diaba tebanga abana bambaje barare nchara ko muntu karwe egere nyasa ko sini nyore dabo okay ne karoro mu MC okorera abantu God blesses you aba MC abangu usaba ntabanga bakore siasa batayiko perform ka kolire idais misali ko okay sababu akuri bintu yabana inji bano mbia mono kero kendo raikagatie echibesa chiachire kwa irwe akironyora magenderero taraikira na bunoga netie moroberi kyoyo bwate usenochi gutwara abantu barago konye no bwate partners useno bwate kerengere ryo konyora akonyora bokonyi mbali n'echibesa chyokwego kakogara na bora koronyora nga turaikia gali asotagete naga igesi cheiki chere irororo moroberi kyo bwate bugukora chi project chiri urachaki morali yango tebi emeremo
emirime ya public emirime ya sana tuli kujikora emirimo nga bona yo gukora otagete gukora iweka no anyi nyagitari ni bwate location yo kuyagaje abana inji mbarororo ebona chiwe hagare chi ajiri nyagitari iko kwa ndese intati locality obate twairo nyagitari tozebe for example usenya monima tozebe usenya gancha usenya gesa ngesule usenya kegogi one of the places is kwa iwe nyagitari okay chiwe haji ajiri how much chinga naiga abana inji bone go involve chiwe haji aje chinga naiga ndo what the system ya procurement agare umuntu aprocure agare ko nyora nga quotation ya yegere iguru ugo kumutika no muntu naro kwanda kuti achikorosia entugere itali standard itali substandard abantu una baro correct ekero okore project we coin for baba ninji okay abantu baba koleterali report ngakie emirime ndede tali yaye give umwananchi full authority nyene bara kwa ganda ko kolema ebare ya iri for example ya iri se 23 million iri se 20 kilometers okay ugo kare kidage ko kolema kare kidane ge account ge kolema amara mune ejigari chi account yo go somba in 1 hour is about 6,000 or 60,000 I don't know how much man you calculate obe geta bantu ba ono nyamba ta ba wa kresa egari inkalenga ya leta chizaire ga yaira naye wako friend abantu abekara baje gazi uko bagurira ndanzi kora bwanko bakora sele bintu bire standard bona dari ngoko ngabona ne musiyo karaze no you must work for mwananchi igo ekero weke dari ngoko yando chiko boss you are a servant igo ndere meto korigine merime ko igo ngayo buraibwa ogweika o involve abantu bonse nande chi project ya ogweika nayo gochibe okobero akikishenge project ye ya nande goikoligereri nye tinda sign you need to be paid and tindi kujo sign mako bagwa ngere besa I want to let you know morally abantu bande barakagerenga nabonda tingo nda kana ko sign because tarange toke no abana inchi baisane kinga bono mweshimiwa entekero kyarosiwo okay bawandikia baire pass nenjira ngorangerie contract mate yiguna abananji babateba rise bakane tindu sign abananji bakora abananji baitabire bono ntansa inu chikwa kanu jibe chikwa kanu jibe actually to isiko genda iwo etora kole meme ndoche mbara bakulika wetera se namba esimi eyera se TV awigora bona aragoteba hello Ndizi TV watching from Bobasi Chache ward abune ward yao agoteba we are happy for Mheshimiwa coming to speak the truth about this ward. Honestly, the ward is at deplorable state and no support is seen mostly to our talented youths. Kindly ask Mheshimiwa what is his plans on our talented generation. That's a very good question. And actually, those young boys were approached severally. But I didn't want that support. Abana baitumbara bateli, chibut polanjiro, chiatretinjiro, and I think they are watching me. I think in Juntabuati, that capability. And I think what you tag. No one can now go to Italy and I will tag your content and this thing. Actually, in Dunta Guru was a Jimo, so that they won't netag. A committee dons, so that Avana, woman about complaining, they are 100% right. Bararo, Bamaniri. Akinurangiri Muchumbo say to no Muchumbo Woman, no Rangino Pia, Kurua, Angana Savana, Tao, they was in Bakotek, was in Baro. But I know, Nima Timbalavaga Sure, Balavalena Bongi, Balavalena Gasa, Balavale. Na kibono wichiko bakonya totebenya sawo wanjire na kiwo chiko wanjire wanjira chibe sanjiro chiri as a Minister of Sports and Culture chibe sabuna chiria garachiwo chikwenda kwenda as a talented boys and girls chibe sa chiri njika nilikuwa kwa ndeme buko ya bana bemechieso abale bamechieso mbagwate kiti kyabo abana mbagariri bakonyi from that aspect from that angle lakini na inche personally if I'm elected I have a brand yeah bana basayiro what is talent
tubaligire namuna yokonyora chibesa. I will feast, I will go and look for my friends and other elected members ba Kenyans ingima etag ninga rawono gutara Kenya ngima ntwara basani abache konkonyera abana two into kende murabona abana mbali bali okonyora bataratwara masomo mono na abana mbali bali batabwata abayiguru balenge ni kebepo batabasomete mono bali kaba gukora uburimi bokabaka no butugi egento murabona chi greenhouse tigatokora kena malema mangara ali serikali era kurigiri map the physical map ya ward the public lands nyingi resource center manage factory jeji kawa that you know that's a public land space jialete tukobeka ji greenhouse obeka bana no 10 greenhouse iri babeke window ebiko ira 3 months paru si ndagere iri bawon banyora chibesa bakane tais bakane sataka bagora kende jina njere bakono kusabanga dadi nisaidie 100 nunue credo binde bibiko sira bano igonga no bwato muroberio asaba sae anyinya sawo chiwancha narokoro kwa mada koro abo basi kulindeta tebeti gose wodikia korwa agoteba congratulations Sarah and Mheshimiwa ndani ya studio nto bwate muroberio boikera no kulende mborerio Mheshimiwa amangana yabangi na barabo nebyombe bikebike egere twegendereri kibonchoreria naki agocha gotokonyere gose mada mbiyamono Ono mangino mangaino kuholigo. And I've seen you con aggressive. And I thought they will marry. And you talk on the mongina. The community is dead. Mondo getting Canasta no Mondo to Canasta no mongina. Our fathers only paid school fees. But our mothers, they do wash us. But to prepare psychologically. Wakuma yingolina reiso. Sikaiso. I think in don't go there, you know what the experience. Your mother that you want to wait and nation. Now what I hear again is how what I want. I think 75% you will move a no ganasta, no mom no correct. Don't want you that I will have a gag. But Abangina. I want to tell you, no neck and contract out in the Kuna and Savagaka. The Canavera Savangina. Because you're on our jandicate. Not the Vangajipara, no wait. Tomorrow says Para and Namba would come over. Chindojan of which. Eating an of which. Oh, Hakasia, no school fees. Including school fees, you walk on one. Wakur. Wasoka, where a number Avang number of our Bolivia Sarivik. The what entity you in the county government, Yabiashar. Namaso, it is a obviously women live. I as if I'm elected and I'm sure and I guess I'm going to be elected. I don't want to be very sure because things are not on my hand. It's at the hands of the voters. Yeah. I think in June ngagriting anko another wago chukura. And jinying. I think in Basako Modang and Waguru Jingo was Yajiko Waraki. Igonga wangina mbachiko nyoro bokonye korwa seserikali korwa sobo raibwa. Yeah, my mother no mongina. My father is not alive for a long time. Pole. My mother no mongina. My mother last year I had to get a corner matoka matau singing ja to a tower and then I took on a mokani mongina. I want to tell you ngawangina otale netu mong neck in your can you get a correct? Kiasari kiko endera. Ingi ko tebere. Umongina nero ko prepare bakaba chukuru. Okay. Nero ko igire ba chukuru tabia. Bama na kosoka. One gasi muna bana bona babwate abasani abo. Abateri nemichese ndeyonse abana buzi ko baburi bubuya. Akonyoranga abande wayiba rekorra na bayiguru baba bangina babatere kanisa. Bakatakana baro batere. Nokatakana baro batebe. Mheshimiwa kwa jinyinge na bangina baro. Mheshimiwa Sengencho yechinga kine biro chigendrete ko minyoka iga chinsi chitu chigendrete ko kekere nkwane betetense ayunga tiya magendralio kwatebire ugoche gwikiraneria bamenyi babo Bobasi Chache kurinde ayayigata gwikirana ekero utacholetie governor engia magokora neriga Sengencho mo governor amano mo MCA abuna bwa bantu bakoreta magendra se county amona se chi ward. Kero kende ingogo sira saba governor iga county ya Siasa bako boli ngoro cholinga ayese kwa gulibaga na ayo gulibaga nabo kubetereri nabo go push osabe bintu korwase ale egero nyariko bago ikirania magendra yonsi asaba menyi bensema yawo.
Biyamano morali. Ndara wote vinga ngo support. Ndete wote nga mugabana tabwate powers in the county ya resources distribution. Lakini nende nere president na boku muchero mathainga ga kininta gitiga. Ebintu mago gendro. Nata korako ora wote bigenda. Egaba nende yonsi ko chigochoro. Aba MC bachoro barengeretia abananchi. Aba MC 45 plus nominated. Komwa karansire mo yetie gendo. Morengeretia abananchi. Yomo yetie gendo unanimous. Mwende mutebo before the governor. Governor ta kwenda contrary to your opinion because you are the majority and you are the representative of the people. My the governor regard CEO. Is a CEO. When he is a CEO, he must respect we can anjirane. Nanda asike okogani kwa abananchi. Maite ne banga ngwa akere kura na wate yumuraringa neba edicho nigete nja gwa akere kura bono nayoro ukokole gazi bakarali paka kirase one problem to bwate ndate wate yumurari ndarate abega bana nani problem to bwate ne linga abaga bana bange in Kenya ebanji to kura ba MC ekinjo maite ekitoko sinyene na bono na banda bange bebyama ndita itikogoro ondangiro ntebi ngati to 10 million ko re campaign lakini to jiko irani eseki umwana injo to jiko represent ngayago chia Naro munge njende one. Epo birisi ni itera po 100,000. Kumano ko rwayo ayu 10 million yo korre campaign wanze ko wokya abantu batatu. Kara wokya baba. Kakine yabanga to kore kindi. Akiri abana inji batebanga ay na tema na yabanga kwa kukuru wiko bwenzi. Nanye igure ko koraki. Ko woka. Tiga ko wokya abantu babere. Igurebe. Wokya abantu abange. Nandi turi ko wokya abantu to style up no work abantu for development kemagenderero one of the wote igoro yeji governor I've really met several governors banga invitation to akwane na barabu na aligeri cha chenda chao lakini asina ale ko kayara bitirili nandi na problem where in Kenya entokoro kanga wefu I want to be very realistic. A wave negente ke bine giya sarja magana. Abana inji bale uwanja bati wakere wave ko. Wakere omonto nebikorwa. Ndo wadi jigabana chinyinga sana chikuliya chikura. About 5 or 6. Na haronga njita singe je manifesto. Lakini abana amati mwekura. Waroli. Kima to sinota ken kwa negura why do I like somebody because of the manifesto? I don't know whether you will allow me, but na bogo kwana esengencho ekarwanchi to muntu ne gintu kya na bogo explain. Ya urabono iganje yara ko banga chikura ngwa buchale ngerero. I have nimbwate my brother ko ligi chikura jo bagabana. Ogor kusimbarati. Nimbwate my brother ko ku Obure Chris. Abuna abana ba minto kuruka. In fact indeka tigati yale side no le side. No yakabe side. Kure garego jagoika erangwa akande bagana lakini kare to kuri kare to ategara igoro ya team manifesto chairman chi agenda during the interview what in the hotel the other day omuga kaongeri performed but because omuga kaongeri has managed constituency and other position several years we felt that we should change. The second person was Manson. To me, Manson came second, according to their programs, how they manage themselves too. The third was this Msekri. The fourth was Mecho. According to their performance as per the talk of the day. But when we go to when we come back now, would I vote? I will not try to say that I will vote the best candidate. I will not try. I will vote my brother Simba. Simbarati. Why would I vote him? We need to change leadership. Why do we want to change leadership? We want to change leadership from old system to new system. If I vote Simba today and I'm voted in, it will be a very wonderful
government because I would not allow him to enter in my ward without my presence. I'm there as the representative. So we come from the same ward. Akikuja huko akarago chororo gawante mheshimiwa ni ward yangu bare aisoko batante nanji namango begawa nanji mbabuli ngaki omuntu yontigira ali ochiri otiringe binta birenge likyawa bono kwikatokole gasine. Okay. Tutaraga okole gasine gabana twachorire kwikatubera muri aba MC tubora nimicandire chigodi chaitu tumane kuchire gabana. Okay. Gabana bana acho ndi bwensi tate wote bimorali. Yeah, na kuiguli kabisa. Acho ndi bwensi. Aba MC nyimbali yamu. Kene ngiyo kira. Kene ngikiraje. Igo bwamo bwaba MCA nemicandire chigodi chene chigwetera mubeke chi proposal nande muiwana so bwamo na moko nyole bintu korwa so mugavana. Bantu batike koguru. Mbia mono. Asante karondo chichinga kichito chiairire kegima mheshimiwa ninga nibono okwanengana yawe yomoelio kuchase abamenyi babo Bobasi Chache obatebye rende naraliaya aliyobwate mbia mono egento nari korasa baba Bobasi Chache itangani nabakwanire bonse sebabita ande egento bakora tare tisa bayimo kuchinza 12 cyamambi asobonge chikora jiri cyamambi barangakira bamane gwagara abantu kuchimukaso ande egento kende tati ko bamanyi bamanyanga apeni kudete nje nabiri nabarwe matuka yonse abande babachite because of politics ondete yokonyole ole ward muna siasa yachagete 2022 2021 mutinyo staiga nale basacha banse korrekana bona bakanza ko yari chibese chinge bakona kugurira abande ebintu bako bagurira ngoko tabiri ebintu gitaha teno burayi ore bwo change lakini bwo correct bwo kogota ebintu bayiru bono ko kabigote bigo change abasero basere chakorere chairi na indi to gukora chikura we are 19 contenders abasacha 18 no mugungu wa mabakuri ko MC Bobasi Chache chikura mna jiko ara tare tisa kujagara tare 10 I think na nje bikanda atigalenda lakini ngo saberangire chikura ntigalenda buno mu MC na ndigale buno mwana inji. Okay. Yani maida abandi kero muntu ngo ndale to his failures position kwanye sakora zake abandi bari gasi bono bari gasi mbara ali side bazine we MC bakora bakuriye na ndinda to wote mina wone godi ita abantu bamindu be godi ito ndate ko bataya abantu abange bagodire ko salijikura nandi murawe ya tindate ko batora batabu shared with you na araba tebi mu ita abantu bagodire odivide chikure cheitu egere ntohira inuwo gachikura mwaka oyo ndaraikira Bobasi Chache boko akikura. Asante mbia mono kero kendo orabu no chigwanjira na machibu mheshimiwa oseyogo chiko korobekana kabisa kule para wetu jidinga jiti korobekana karna buri chikura jiga kire chibaliro biya I don't have any problem ngendo ngange tene chikura chiri chiko chenju lakini chikura chibaru yanda gwambwana nambweyemo nabana inji bakoroki bamwa egento gyoka ndete ko tebya abantu bamindu tibeba bachora abageni tibeba bachora muntu ndi bwenzi okay nane buku kare buku osome buku kare ye turawo te musa akoma te musa koranjiri ya bagaka baba okonyemeremo okay lakini to basa ko chora bagaka bachite chusi no soma Timoteo kitabu ya Timoteo Paula wote bya Tito gendo chora bagaka baba kwalisemeremo lakini to chora bageni chora abantu konyemole na barabu ase asobokorera asante so nana garto chora bachora abantu bale se wodi bale na hinulioka asante na bageni bacha mbia mono sana so ikase studio asante maboli na mangari go chara kinase nchwebiro antoko nyara ko ya somonsi piko lende mbia mono Dorcas Mora Nicholas Makori Aruto Yaro na bali mwensi mwatu mama boli no gochega se studio takoteba ngambia mono kigima ase uko yatomo mheshimiwa twara chinga kichingia na ende ni gotoko kuganilia amaya kurugega asigeta seni Ndizi TV ni gotokwena nalibaga omorai bweresa okwana nabamenyi baye kurugalia sakuligikero gukorwa bono chinguro yo bwate naye omomenyi kuro Bobasi Chache ime ya Bobasi constituency
constituency county ya Kisii. Tigatokora naende iga litukuri Alamisi na ndeka rutokwanira igoro ya mang'ana asiasa igotwarenge amono yo Minto Frida Kerubo oyutu akora nero morobiri bwensakia olionekia chibichana mariogia gwikira senchera yo batwere rukigima nigakoro kwa John Kibati no mashimi weitore ngase studio nigakoro kwa James Magange korwa bwe ward ya Bobasi Chache na inche twarenge asegikaro kiabono mambya nigongoro kwa Sara Nyarangi Ontita twarumo Masomo ya na endene kyo murembe ekerotoro cha sobo chole banene bu mwakoyo.